Beni agataus cun s'informatzioni in sardu de Conali Coranta, bieus ita acuntessiri oi in dì cenàbura bintiseti de argiolas. Disgràtzia peri s'istrada. Disgràtzia manna ariseu a merì peri s'istrada provinciali duus chi lompit de Carbònia a Bidda 'e Massajus, cara a is cussòrgias de Barbusi e Barega, aundi una Mercedes bianca, movendi cara a Bidda 'e Massajus, ghiara de un'òmini Mario Tetti, sessantacuatr'annus de Carbònia, at tumbau contras de unu camion ghiau da Matteo Carta de carant'annus. issu puru de Carbònia. Dae su chi parrit, dae is primus averiguaras, sa Mercedes iat ai pòfiu passai anantis de una vetura, circhendi de propassai a manu manca e a manu dereta. De s'atra atza de s'istrada fiat lompendi su camion. Sa tumbada furiosa at torrau is veturas a nudda e at fuliau su camion a foras de s'istrada. S'òmini, a sa ghia de sa Mercedes, At iscutu contras de su motori bessendinci de s'abitàculu i est mortu in s'ora. Illuegus de sa vetura ant pesau is pampas chi ant finas bruxau su caldàveriu. In su logu funt lòmpius deretus is agiurus de su centudixotu in paris cun sa politzia stradale, is carabinieris e is pompieris chi ant bogau su chi abarrat de s'òmini dae is arrogallas. Su ghiadori de su camion est fertu malamenti e est stètiu betiu cun s'elisoccorso a che su spidali Brotzu de Casteddu. Sa vida barata de Carbònia, innoi is tassas prus bàscias de s'ìsula. Comune che vai, fisco che trovi, s'arrelata istèrria dae sa Confederatzioni Natzionali de s'Artesania e de s'Impresa Pitica e Mèdia At bessiu unu còmputu de importu mannu chi aparat sa virtuosidadi de su Comunu de Carbònia. Si is pagadoris sufrint de prus in Tàtari, Terranoa Tèmpiu, Casteddu, Nùgoro, Aristanis e Igrèsias, est in Carbònia chi si podint asselliai, aundi s'apretu chi su fiscu ponit a is siendas parit chi siat prus lèbiu, finas prus lèbiu de s'apretu chi insullat is contribuentis De s'atra parti de su Tirrenu. Reconnoscimentus finas de su giornali econòmicu finantziàriu Investire Oggi, chi narat a pitzus de s'acuntèssida carboniesa unu record de importu registrau de Carbònia in d-una classìfica aundi is primus scannus ddoi funt giai sempri citadis de su Nord Itàlia. Sa sìndiga Paola Massidda espressat su prexu e su satisfamentu. Custa noa cunfirmat chi s'àndala chi eus incarrerau est giusta e seus traballendi a manera chi su càrrigu de is tàscias siat sempri prus lèbiu ancora, gràtzias a is fainas chi seus aprontendi po su dusumilla e diciannoi. E aciungit, is datus de sa CNA si cunsolant ma ddus carculaus che unu puntu de cumintzu ebbia. Sempri a pitzus de is traballus po sa smengua de is tassas chi ant essi presentaus a sa de tresi cummissioni permanenti de su Consìlliu, is augùrius de s'assessori a is atividadis produtoras Mauro Manca chi po chi fintzas s'opositzioni ddus arriciat cun favoressimentu e narat argumentus de custu importu est naturali chi depant essi cumpartzius. S'amministradori nou de Abbanoa, a pustis de Ramazzotti, lompit Garau. Ariseu, a che s'hotel Panorama de Casteddu, s'atòbiu de is atzionistas at votau po Abramo Garau, ex diretori de sa Provìncia de Casteddu, chi at bintu a pitzus de Andrea Bossola, inditau in sa pètia de Mauro Pili che òmini acostau a Renzi. Sa Regione Sardigna e duxentuecincantaduus comunus de s'ìsula in rapresentàntzia ant aprovau su balànciu dusumilladixaseti e nomenau su collègiu sindacali. Su balànciu est positivu cun ùtilis po otu e cuatru millionis de èurus. Abbanoa in su dusumilladixaseti at garangiau trexentuetrinta millionis de èurus, prus bintunu cunforma a su dusumillasexi, cunfirmendisindi sa primu sienda pùblica in Sardigna e sa de duas cunforma a totu s'Istadu. Est meda su dinai gastau po is traballus de aconciamentu e annoamentu de is òperas de servìtziu, in s'annu invatu sitantacuatru e noranta millionis de èurus. De prus puru de su dusumilaseixi e bandus mera ndi ant giai ghetau po atras fainas de melloru. Po su chi pertocat is imperadoris, is utentis, si registrat unu crescimentu de is incàscius e una smèngua de is chèscias. Infine, po satisfai is preguntas crescendi de dilata, dilatzioni, chi faint is clientis, Abbanoa at torrau prus simpris is proceduras, in su dusumiladixaseti ant acordau dexasetimmilla centusissanta rateizatzionis, meda de prus cunforma a is cuatru annus in fatu. Contus de àcua, ancora, s'àcua de Serbariu e Medadeddu est lìmpia torra. Sa sìndiga de Carbònia, Paola Massidda, at ritirau s'ordinantza chi poniat su divietu a imperai s'àcua po bufai o coxinai. Su provedimentu dd'iat postu sa cida passada e immoi s'àcua de Serbariu e Medareddu est lìmpia torra. Aici est bessiu Dae is anàlisi noas chi s'Azienda po s'amparu de sa saludi ATS at fatu e intregau a su Comunu, àcua lìmpia cunforma a is trèminis de calidadi apostivigaus po su valòriu de su ferru. Sa noti de sa luna arrùbia, oi a primu noti, s'eclissi de luna chi is biventis e is turistas de Carbònia ant a podi gosai dae duas tretus diferentis de sa citadi. Difatis, intre assòcius e ristorantis ci teneus duas atòbius, a che unu cuncordau a che su parcu archeològicu in Cannas de Asuta, medau Sa Gruta, po manu de s'associatzioni culturali Arca di Noè, cun s'amparu de su Comunu de Carbònia, chi at a printzipiai dae seti oras de merì finas a de noti. S'atru est sa Serata Rossa, a che su parcu archeològicu de Monte Sirai, Aprontau de su ristoranti Tanit chi bos abetat po una cena a s'insigna de su colori arrùbiu, a principiu dae is otu e mesu de merì. Ita at a acuntèssiri? Su satèllite nostru at a furriai a colori arrùbiu che su sànguni. Candu ddoi est un'eclissi de luna, Sa terra s'agatat in mesu intre su soli e sa luna a manera de ddi parai sa luxi iscurighendidda in su totus. Sa luna at a furriai colori a bellu a bellu po unus centutresi minutus, at a abarrai acarrexada dae s'umbra de sa terra in su totus, dapoi at a torrai a bellu a bellu torra a su colori suu. S'eclissi at essi longa a manera particulari poita ca in die de oi su satèllite s'agatat a s'apogeo, est a nai a su tretu prus atesu de s'arròliu cosa sua a in giru de sa Terra. Su colori est arrùbiu po mori de su pruini de s'atmosfera terrestre chi suspirit sa luxi de su soli e dapoi dda sprigat pighendi custu colori particulari. S'ispetàculu at a principiai faciora 'e seti e mesu de merì cun sa luna intrendi in su tretu de umbra e at a cumintzai a bessiri de s'umbra facioras a s'una de noti. S'eclissi prena dd'eus a biri facioras a is dexi e mesu. E intzandus cara a sud-ovest e bona luna a totus.